Chloe a fi'n gweithio i'r Academy Apprenticeth o dan o'r Bwrdd Iechyd Hywel Dda. Teitl fi yw Apprentice Iechyd Gofal a yn ystod pob dydd i dydd rydw i'n helpu patient gyda gwneud gwahanol pethau, pethau fel cymryd blood pressure nhw a pethau ynglyn â ni a hefyd helpu nhw golchi a codi yn y bore. Hefyd yn ystod y dydd rydw i'n helpu mynd â bwyd ato nhw a yn dibynnu arno pwy fath o care mission arno nhw neu gallu adapto a wneud pethau gwahanol iddo nhw. O te fi lan, o'n i'n mwso moyn wneud rhywbeth yn iechyd, o'n i ddim cweith yn siŵr beth, ond ar ôl edrych ar gwahanol ffurfiau o gweithio'n y swyddfa iechyd, nes i penderfynu nyrso bydd y peth byddai'n joio ar mwyaf. Fi credu sôr pob dydd yr un peth, a oedd e jyst yn ffordd dda o mynd mewn iddo fe, a o'n i'n meddwl byddai'n joio fe. Fi'n credu mam fi nath dylanwadu fi mwyaf. Tyfu lan o mam fi wasa'n gweithio yn y sector iechyd y gofal. A jyst gweld y ffordd oedd hi yn edrych ar ôl pobl a oedd hi'n really dda yn job pe. O'n i'n gallu gweld y gwahaniaeth oedd hi'n neud yn y cymuned. So fi'n credu oedd nad y dylanwadu fi lot i moyn mynd mewn i'r iechyd yma. Fi'n credu gyda ysgol, allwch chi mynd i lot o gwahanol llefydd. Fel pan o'n i'n chweched, o'n i ddim cweit yn siŵr beth o'n i'n moyn wneud, a lwcus o'n i'n abod meinyr o mentor Sir Gar, a nath i helpu fi ffindio ffordd gwahanol yn lle prifysgol i mi mewn i swydd fi. Ond mae lot o gwahanol ffurfau a mae lot o gwahanol pobl i gael allwch chi siarad i. A hyd yn oed os ti jyst yn gweud, fi'n licio'r peth yma, a maen nhw'n gallu ffindio swydd sy'n gallu helpu ti mynd lawr y rŵt yna. Es i ddim i prifysgol, penderfynnes i o'n i, oedd e jyst dim i fi, o'n i ddim moyn mynd bant a wneud y cwrs. A hefyd, gyda'r apprenticeth, oedd chi'n cael talu y holl ffordd trwyddo. A os ydy prifysgol nyrso, so chi'n cael talu. A falle mae fe'n cymryd bach yn hirach, ond yn gyfan gwbl, fi'n credu mae fe'n opsiwn eitha dda i cael chi mewn iddo fe. So fi'n credu mae sgiliau Cymraeg yn rhan eitha mawr o gwaith ar y foment. Ar y foment fi'n gweithio'n Tregaron sy'n ysbyty cymunedol. Mae'r rhan fwyaf o patients ni dydd i dydd Cymraeg yw'r unig peth maen nhw'n siarad. So, mae fe'n helpu gyda os maen nhw'n dod mewn iddo ni a adre maen nhw'n siarad Cymraeg a sy'n lot o Saesneg i gael. Rhai weithiau mae'n helpu os ni jyst yn mynd mewn a cael chat fach da nhw yn y Cymraeg. So, gallen nhw gweud unrhyw beth sy'n bothran nhw neu unrhyw beth maen nhw'n mynd gofynnu, ond swn nhw'n cweit yn siŵr sut i ffurio fe yn y Saesneg. A fi'n credu mae'n neud nhw teimlo bach mwy cartrefol wedyn ni yn yr ysbyty. So, bydd yr apprenticeship dwi'n gwneud, fi'n gwneud lefel 2, 3 a 4 yn iechyd y gofal. So, ar ôl fi fyny'r apprenticeship, byddai'n nyrs cymwys. Hefyd, ar y ffordd lan i wneud yr degree yma, bydd sawl cymwysau arall allai darganfod. Mae fe'n hefyd yna'n gwaith, mae eitha lot o gwahanol pethau chi'n gwneud i datblygu dy gyrfa. A fi'n credu y prif beth yw dim rhaid mynd i prifysgol i cael job dda. Fi'n credu y peth mwyaf cyffroes yw bod dydd i dydd, so chi'n mynd i gweld yr un peth drosto a drosto, mae pob claf yn gwahanol, a hefyd mae fe'n eich teimlo dda bod chi'n helpu'r cymuned a helpu pobl gwella a mynd nôl i teuluoedd nhw. So fi'n credu y tip gyntaf byddai'n rhoi yw edrych mewn i ffurfiau gwahanol a mynd mewn i swydd. Fi'n credu yn ysgol ar ôl wneud lefel A, mae lot o bobl sy'n mynd i prifysgol. Ond os ych chi'n edrych rownd a siarad â pobl gwahanol, ych chi'n ffindio ma gwahanol ffordddau yn mewn. A fi'n credu'r ail tip bydd pai teimlo lot o pressure neu pwysau arno chi i mynd i prifysgol yn syth. Ych chi'n neud unrhyw beth tuag ato swydd pwy bynnag o'i rhan i chi. Fel fi'n labod lot o nyrsys sy'n newydd dechrau a maen nhw'n 40s, 50s, pethau fel ni. A fi'n credu'r trydydd tip yw jyst triad gorau glas a cadw y man yn bod dy hunan, a fi'n credu bod chi'n mynd yn bell yn ei wneud.